cellar. There should be a way out through the attic. It fucking hurts! Ja. Ich glaub, wir sind tot. Do bin ich wieder, ihr liebe Leit. Und damit herzlich willkumme zum dritte Deel von Let's Play Resident Evil 7 uff Pälzisch. Ihr habt ja selber nochmal gesehe, was im letschte Deel passiert is. Und ich hoff, dass ich's desmol hiekrieg. Okay. Ja, ich sollte ihr definitiv ausweiche, wenn se ihr harte Attacke do bringt. Das is net so schä. Und das sollt ich ja definitiv ausweiche lerne. Wenn se do rumschlappelt, is alles in Ordnung. Aber wenn se ihr wilde Attacke macht, dann sollt ich definitiv in Deckung gehe. Ah, Entschuldigung. Das hat jetzt nochmal sei gemisst. Mit juckendem Zinke geht es schlecht. Das is ja sozusage hier unsern erschte Bosskampf. Also ich würd's zumindest mal Bosskampf nenne. Wenn gege die äge wahnsinnig worrene Fra kämpfe net grad en Bosskampf is, dann müsst er mal sage, was einer wär. Ja, ich guck mal, dass ich das mal vielleicht gscheit hiekrieg. Und ja. Ich sollte, glaub ich, ach lerne, dass ich mei Erste-Hilfe-Arznei, muss ich grad nochmal gucke. Ich hab zwee Stück davor. Die sollte ich nutze. Mit R1 war das, glaub ich, ne? Okay, auf ein Neues. Okay, da kommt se wieder. Ich kletter runner. Und wart, bis se kommt. Zieh mich schon mal zur Deer zurück. Wow! Oh Gott. Das war dumm. Oh Mann. Hab ich ja schon gleich am Anfang richtige Bock geschosse. Okay, komm her. I have to do this. Okay. Ich muss an dir vorbei. Oh. Okay, wo bist? Hopp mir. What are you hiding, Ethan? Oh, ich wieder mit meiner Schießkünste. Wow. Wow, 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 wow. Halt mal de Gaul a. Oh. Okay. Desmal kriegen mer dich. Wow, okay. Wow, das ging ja schneller als gedacht. Ha. Okay, sorry, Mädel. Das wollt ich wirklich net. Und zum Schluss scheint se wieder sich selber gewese zu sei. Mit ihrem I love you. Oh, do merk ich grad. Hoppla. Oh Gott. Trophäe erhalten. Willkommen in der Familie. Oh. Come on. Don't you die on us now. You have work to do. Hoppla. Der Arm is wieder dra. Oder die Hand. Boah. Manometer, un de Jack hat uns beide weggeschläft, sowohl die Mia als ach de Ethan. Where am I? What the hell? Rise and shine, sleepyhead. It's time for supper. Who are all you people? Where's Mia? Eat it. It's good. Dumb sumbitch wasn't no good if it hit him. Yes. Not the way Mother eats. Your boy's got to eat. He got to have his supper. Come here, boy. Shit, oh, shit, oh, shit, he's not eating it, Jack. He's not eating it. Shut the hell up, Marguerite. Made that for him. Get the hell out of here. You're a son of a bitch. Oh, I can't believe it. He's a son of a bitch. He's not eating it. He's not eating it. This was supposed to be a very special feast. Oh, boy. Oh Gott! God damn it. Oh, it's that cop again. Goddamn pigs. I'm coming back for you. Grundgütiger. Ach du heilige Scheiße. Jetzt sin mer alle mit der Alt. Mit der 001, E001. Camille Baker. Ach du Scheiße, das war ewe die ganz eigene Version vom 1974er Texas Chainsaw Massacre Abendesse-Szene. Okay, kannst du irgendwas, Oma? Kannst du mir helfe? Ja, magst du mir net helfe, Oma? Okay. Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Gott, was e Szene, was en Uftakt. Ach du Scheiße. Okay, hab ich mei Waff? Natürlich net. Das wär ja ach zu schä gewese. Okay. Was is hier? Drei Männer auf Erkundungstour vermisst. Die Staatsbehörde bittet um Mithilfe, drei Männer ausfindig zu machen, die am 9. dieses Monats von New Orleans zur Gemeinde Dalvay reisten und seitdem unauffindbar sind. Bei den Vermissten handelt es sich um Peter Walken, Andrew Stickland und Clancy Jarvis. Die Sewer Gators. Die drei produzierten Videos für das Internet und waren nach Dalvay gereist, yeah, um Videomaterial für ihre aktuellen Produktionen zu drehen. Ihre Videos behandeln hauptsächlich die Erkundung von verlassenen Häusern und Spukhäusern. Okay, wow. Oh, das sieht noch Rätsel aus. Ja? Resident Evil is jo bekannt dafür, dass do so spezielle kleine Rätsel immer kommen. Nikos Hardware, Säge, Seil, Tierhalsband. Uiuiuiui. Wenn se wohl Unmenge Geld für so'n Quatsch ausgewwe. Die Bäckers. Okay. 25. April, männlich, 30er, schlank. Was, Gumbo? Gumbo. 30. Juni, männlich, 20er, beleibt, Barbecue. 13. März, weiblich, 50er, fleischig, Sauté. Uah. Ich will gar net wisse, was das heeßt. Fressen se die, die tot sin? Sin die so ballaballa, dass se sich die Leit, die versterben, do neipfeffern? Evelyn. Do uff de Sohl steht's. Gott im Himmel. Gott im Himmel, ihr liebe Leit. Brauch ich wohl en Schlüssel. Das kenn ich von so Gameplay-Material. Oh, Kraut. Ja, das is unser Heilmittel in Resident Evil, newe der Chemikalie. Find ich cool, dass se das so beibehalte haben. Eine Pflanze mit vielen wundheilenden Nährstoffen stellt beim Verzehr eine kleine Menge Gesundheit wieder her. Ja, und den Deel kenn ich mehr oder weniger. Jetzt müsste Jack hier hinter uns her sei. Ich geh jetzt aber mal do lang. Is er vielleicht verwirrt, wenn die Tür aa noch uff is. Ups, wo bin ich denn jetzt gelandt? Ach nee, jetzt bin ich do im Korridor, okay. Sie sieht zerbrechlich aus. Vielleicht kann ich sie mit etwas zerstören. Garage. Okay, komm ich do rei? Es ist mit Klebeband gesichert, das mit der Hand nicht entfernt werden kann. Brauch ich wohl e Messer, ne? Gab's ja auch im Zuge der Veröffentlichunge, gab's so Preview-Dinger, so Volumes, und do hat ma ach gesehe, dass jemand e Messer gehabt hat und do das Ding uffgemacht hat damit. Okay. Von der anderen Seite verschlossen, okay. Oh Gott, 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 oh Gott. Bitte hab mich net gesehe. Okay, do hinne is er. Gott, bitte geh wieder, Jack. Oh Gott, er kommt in unser Richtung. Ich glaub, er kommt hier lang. Oh, die Alte is weg. Gott, das war, glaub ich, dumm, die Flucht. Hier is er nimmi. Do is er. Okay. Okay. Ich hoff net wie bei denne Preview-Dinger, dass er sich jetzt so durch die Wand kloppt. Okay. Was hämmer do? Schlüssel für Kellerklappe, super. Wo is der kleine Scheißer hin? Wow. Person mit durchgestrichene Aache. Er sieht ziemlich arrogant aus. Das ist das verrückte Ehepaar von vorhin. Boah, und deswege hab ich die englische Sprachausgabe gelost. Wie sieht's mit der... Okay, Haupthaus. Jetzt sin mer im eigentliche Ding. Das sieht ach noch so'm typische Resident Evil Ding aus, wo ich Wappe brauch, um Türe zu öffne. Wo ich mich ach immer froch, welcher Depp sowas entwickelt. Jetzt muss ich irgendwie wieder noch hinne. Okay, in dem Gang is er net. Aber wer weeß, wann er do um die Eck schlüpft. Befürcht's irgendwie schon, dass er gleich um die Eck schlüpfe könnt. Here I come. Oh oh. You thought you'd just slip out before dinner was done? Oh Gott. There's my little boy. Oh Gott. God damn. How am I gonna replace this? Oh Gott, lass mich doch in Ruhe. Lass mich in Ruhe, Jakobsbäcker. Bäcker Jakob. Oh Gott. Pff. Oh Gott. Der is schneller als ich. Boah. Ich hab ach nix zum Heile. Oh Gott. Ich sag doch gar nix. Ich glaub, das war's jetzt. Trophäe erhalten, Hände hoch. Ach du Scheiße. Ordentliche Genickzwirbler verpasst. You are dead. Okay, neu starten. Scheiße. Also wegrenne is net wirklich. Der is wesentlich schneller als wir. Vor Jack verstecken, sich in den Schatten zu verstecken und wenig Geräusche zu machen, ist ein guter Weg, sich Jack vom Hals zu halten. Okay. Halten Sie von Gegnern Abstand und zielen Sie auf den Kopf. Okay. Hat ma schon soweit. Ja, mir sin wieder am Ausgangssituation. Un ich jetzt sag, ihr liebe Leit, das mache mer in der nächste Episode grad nochmol. Un do sehn mer dann, wie's mer gelingt. Also jetzt sofort beim nächste Mol. Machen's gut, bis morge. Eiern Yankee. You did good, Ethan. Hey, you gotta help me. You gotta give me your gun. A fucking pocket knife? Now go. Garage. Now. Oh, yeah. I'm gonna take you for a ride. Hotel and a roadie that every